When it come to this marriage thing, dem no dey get advice finish. Dem no dey tell person finish. As e dey affect the young relationship, na so e dey also affect the old relationship. But wetin we feel say, na you wey don tey inside marriage, you suppose to know the do's and don'ts. You suppose to know where you suppose cross leg and where you suppose open leg. Make you for no go dey enter social media, make your matter no come become cruise for the social media family. My correct people, I throway salute give una, how e dey happen for una side? Well, the matter wey dey go on ground now na concerning our Nollywood actor wey im name be John Okafor, but popularly known as Mr. Ibu. Now he don come outside to debunk the allegation of domestic violence and having an affair with his adopted daughter Jasmine, as the matter don dey on ground. So, im wife now, wey her name be Stella Okafor, don open mouth to public to say, hey, say her husband dey carry out domestic violence on top her body. For one viral video wey don surface internet now, you go see as dem two dey for inside one serious argument where Mr. Ibu come dey talk plenty plenty things, dey tell the wife say make she dey respect herself, make e for no go vex for her, say make she tell am wetin e wan hear. But on the other way round, you go see when Stella dey busy ask Mr. Ibu say, who be Chioma? Who be Jasmine? We know her as Jasmine, but the woman dey talk say, who be Chioma? That is to talk say the name Chioma na im be wetin dem take know her with, but e be like say she don go change her name according to how the woman take dey drop the matter for ground. Here, we never really know where this matter dey lead us to. We no wan hear one side of the story. That is why I want make una sit down, make I for tell una how e dey happen right now on top social media family. Normally, the person wey we know this Jasmine to be na person wey we believe say na Mr. Ibu adopted daughter. But right now, as the case dey go, na im Stella dey talk say, say no be im adopted daughter anything, say na im girlfriend. Stella, on the other way round, still come dey accuse the actor of neglecting her and their children, say her children dey suffer and Mr. Ibu only come to kill her join the matter wey dey on ground now. She say una no know wetin her eye don see. Say e go come prepared only to beat her and kill her. But as e come back from im girlfriend house this time, na im comot im watch, come dey arrange himself well, come dey ready say e wan beat her. Na for there e come push her comot, then she come run comot too. She even say crack dey the house wey she dey stay with the children, water sef no dey the house. Say even the car wey she dey drive, make una come use una eye see am, say e no soft at all, at all. Say her children no dey chop well, no school fees, see, nothing like that. Say today im cup don finally full. But as the matter come dey be now, when the matter come dey rise, the temperature come dey go up, e come be like say this the same Jasmine come go call police come, make dem for come carry dem two go police station, make dem for go settle this matter, because make e no come cause another thing. And when dem come come back, now we come dey hear tori say Mr. Ibu don dey talk say make the wife vacate the house, for dem wan sell am for 65 million naira. Say make dem comot, make dem pack comot. Anything wey dem want to, make dem do, but make dem sha pack comot from the house. But as reaction come dey go on now, na im Mr. Ibu sef come react to the Instagram live session with Daddy Freeze. Na the actor come deny any domestic violence allegation wey dey against am. According to how im take talk the matter, im say, "She's my wife, but there has been so much misunderstanding between us. That's because she doesn't want to understand the kind of person I am and my way of life." Im also say one or two things go happen and e go become quarrel. So that kind thing go come make am comot for house, go stay for Jasmine place. Then whenever e come back, e go want make dem settle, but dem no go settle. But as the matter come dey go now, when dem bin go police station come back, e no know say the woman don dey push the matter enter social media. Say when dem come back from police station, she begin dey talk plenty plenty. She even insult im daughter and talk plenty badness against her. Say she also insult am join, talk plenty things wey no too make sense. See, all these things she dey talk am on air. Na so Mr. Ibu take talk. Now, a witness come stand wey be Daniel Okafor. That one na the second son of the actor. Im sef come join mouth on top this matter, come talk say this the same Jasmine na 100% Mr. Ibu adopted daughter, and that girl don dey right from childhood. Na so this one talk on top the matter. Now im don stand as a witness, say na Mr. Ibu adopted daughter from childhood. Im say this Stella na im stepmother, and as e be now, say her friends don dey brainwash her to thinking that im get affair with im adopted daughter. Say im own mother presently, she dey married to another man, and na for Lagos na im she dey stay. Well, this matter no clear at all, at all. E no clear because the way wey we dey see am, we know say this gist, e go take another route. We know say we dey call her Jasmine, but the woman say na Chioma na be her name, wey she go change am to Jasmine Okafor. Now, come dey even use Mr. Ibu dey make plenty money on top TikTok o, because now na she get access to Mr. Ibu TikTok. That one na the matter wey dey go on now. Say she dey send her own children to good school, and now wey the matter don dey exposed, na im dem come dey use interview with Daddy Freeze, wan come take do damage control. Say no, it is too late for that. Matter don already enter mud. Make dem for leave am, make everybody know where e dey for touch her. Say Chioma na popular, this one na talk talk wey dey happen now underground. Say Chioma na popular olosho for Cyprus, but now she don come out dey form Mr. Ibu pikin to take gather enough fame and to dey chase clout up and down, because she know say she dey make enough money from using Mr. Ibu. We know Mr. Ibu to be somebody wey dey make us laugh well well. Yes, na person wey dey make us laugh for movies. Na person wey we know say we dey like to watch im movies based on the way im take dey act am. Like, he is the way im no take dey send people dey do im thing. Na one thing wey make many people like am. And if you check im TikTok account, you go see say im get a lot of followers, and we know say money dey for that app. And now e say na the girl na im get access to the account. According to Real Ibures, that is the wife of Mr. Ibu, e say Jasmine na im dey in charge of Ibu social media account. But as e be now, say the actor dey suffer from memory loss. So because of that, na im make this Jasmine dey take advantage of Mr. Ibu, dey take chop money for the guy hand. And as if that one never do, say she dey follow am sleep join, because she no be any adopted daughter. Say na when she been fall ill, when Mr. Ibu been fall ill for this im illness, na dem come bring her in, make she for fit take care of am. Na in the process, na she come dey take advantage of the situation, take dey chop money from the actor head. Omo, the matter no clear at all, at all. That one na wetin me I know. E no clear because I no understand why you feel say person dey dey with your husband for a very long time and you no do anything. Why be say na now dem come dey talk the matter? Why na now? All this while you no talk. Why na now? Wetin dey happen? Shey Mr. Ibu dey guilty abi e no dey guilty? That one na wetin we no know. Shey the wife dey correct abi she no dey correct? That one sef na wetin we no know. Say this allegation wey dem dey bring now, say na something wey dem don suppose debunk for a very long time. Why dem need to wait till this time before dem come dey bring am? And wetin come be this recent development wey we dey hear say Mr. Ibu get memory loss? Say wetin dey happen for Mr. Ibu household? At least we thank God say the gist wey come online today concerning our celebrity no be the one of Yul Edochie, because that matter sef we don tire to dey hear enough of am. But e be like say something don happen with May wey I go soon bring up very soon for una, make una for know wetin dey happen on top with celebrity lifestyle. But at the meantime, as e dey happen now, dem say Mr. Ibu dey sleep with his adopted daughter. That one na accusation wey we no know whether na true. Now dem say dem dey do damage control with Daddy Freeze, dey run go do interview. On the other hand, Mr. Ibu wife dey talk say im man, e no dey try for im family at all, at all. Where we dey go? Wetin actually be the case? Wetin dey happen? That one na wetin we wan discover, and na wetin we dey find wey we go discover very soon on top this our Nigeria celebrity gist. But for the meantime, make una first use this one take hold body before I go bring una chapter 2 of the main koko.